Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang kami hormati Sahibul Bait yang menerima arisan keluarga putaran kelima, yaitu Encing Atinah dan juga sekalian subhanahu wa ta'ala. Dan juga yang kami hormati pengurus arisan keluarga Ikamin, Ikatan Keluarga Besar Almarhum Waminah binti Jumin dan juga Kong Namat bin Komeng. Yang kami hormati orang tua kami Ibunda Halimah, dan juga yang kami hormati orang tua para sesepuh, dan juga yang kami hormati penasehat arisan keluarga. Yang pertama adalah Al-Ustadz Haji Ahmad Hamdani Amsar MPD, dan juga yang kami hormati penasihat arisan Al-Ustadz Batiar Harahat. Yang kami hormati juga penasihat arisan Bapak Ketua RT 07 Bapak Nur Jamil Amsar, dan juga yang kami hormati para saudara, adik-adik sekalian, abang-abang sekalian, bos sekalian, dan juga yang kami hormati para undangan, baik tetangga yang jauh maupun yang dekat, yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, namun insya Allah tidak mengurangi rasa hormat ta'zim kami. Pertama dan utama, mari kita panjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada kesempatan pagi ini kita masih diberikan nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat iman dan Islam, dan juga nikmat kesempatan kita bisa melaksanakan salah satu undangan Sahibul Bait dalam acara mendoakan almarhum Suryaman bin Cing Haji Matnur, yang mudah-mudahan dengan kehadiran para orang tua, para jamaah, apa yang diniatkan Sahibul Bait semuanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat dan salam tak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan tentu kita umatnya. Mudah-mudahan kelak kita nanti mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Baik para keluarga dan juga para jamaah, karena ini acara arisan dan juga sekalian haul, jadi acaranya juga agak berbeda sedikit, yaitu yang pertama adalah pembacaan surah Yasin, yang insya Allah akan dipimpin oleh Bapak Ketua RT 07 Bang Nur Jamil Amsar. Dan yang kedua pembacaan Khatmul Quran, yang insya Allah akan dipimpin oleh Al-Ustadz Dr. Andes Bahtiar Harahap. Khatmul Quran sekalian tahlil yang akan dipimpin oleh Al-Ustadz Dr. Andes Bahtiar Harahap, dan tausiah agama sekalipun sekaligus penutup yang insya Allah akan dibawakan atau dipimpin oleh Al-Ustadz Haji Hamdani Amsar MPD. Baiklah para jamaah sekalian, sebelum kita mulai, marilah kita membacakan Ummul Quran Suratul Fatihah. Kita doakan untuk yang dihaulkan, yaitu almarhum Suryaman bin Cing Haji Matnur, dan juga doa untuk keluarga besar kami, yaitu yang pertama almarhumah Cing Royani binti Kong Namat, almarhumah Disah binti Deran,
almarhum Sinan bin Gintong, almarhum Asmat bin Sinan, almarhum Hambali bin Asmat, almarhumah Rahimah binti Asmat, almarhumah Cici Rasnita binti Iwa Ruswandi, almarhumah Sinah binti Sinan, almarhum Iwa Ruswandi bin Suhandi, almarhum Usman bin Sanan bin Banan, almarhum Muhammad Syahril bin Zainal Abidin, almarhum Matsani bin Saleh, almarhum Salah bin Bulan, almarhum Ridwan bin Matsani, almarhum Dr. Andes Samsudin bin Manan, almarhum Herman bin Samsudin, almarhum Zailani bin Sitam, almarhumah Maryam binti Haji Umar, almarhum Tatang bin Tirta, dan untuk almarhumah Cing Marhani binti Kang Namat, almarhum Bunawar bin Saiman, almarhumah Siti Arbi binti Abdillah, almarhum Haji Ahmad Zainuddin bin Abdul Syukur, almarhumah Hajjah Aminah binti Haji Ismail, almarhumah Hajjah Siti Khadijah binti Haji Abdurrahman, almarhumah Suyanti binti Sumo. Amin. Kita baca sekali lagi kepada keluarga kita, keluarga besar kita, para jamaah yang keluarganya mungkin saat ini kurang sehat. Mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan juga Allah beri kesembuhan sedia kala. Dan kita doakan juga yang punya hajat, mudah-mudahan Allah berikan keberkahan dan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Liridaillahi ta'ala ila hadatin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syaihulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayya. Amin. Kepada para petugas kami mohon Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim lidundur qawlan ma'aduran وأن أقبل على كريمهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون
وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون لينظروا رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق وهو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر.
الله الله أكبر ويل لكل همزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أهلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنا عليهم موصلة في عمد ممددة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أسأل الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات وله وللمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم لي ولوالدي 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 وله وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم، صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، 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 يا الله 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 يا لطيف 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 يا لطيف
يلطف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك صلى وسلم. الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سورة الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil qail fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tabaraka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa jannati ahli baitihi adaba ma ilmika salatan da'imatan bidalahi mulki. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang kami hormati Ibunda Halimah, kita doakan beliau dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya dan selalu mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sama-sama kita hormati yaitu ujung kami, yaitu ujung Sakinah. Kita doakan orang tua kita panjang umurnya, luas rezekinya, dan saya berikan kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kami hormati para tetangga, handal-handal yang dekat maupun yang jauh yang hari ini alhamdulillah turut serta dalam rangka iringan doa pertama yaitu almarhum Bunda Suryaman dan juga almarhum Jumnur Bintang Amat. Terima kasih, mudah-mudahan dengan iringan doa para tetangga, handal tolong, bagi khusus yang tua yaitu Engkon Sawat ini, kita doakan panjang umurnya, luas rezekinya, dan tetangga-tetangga lainnya
yang hari ini mendoakan daripada saya punya saudara, saya punya encing, mudah-mudahan apa-apa yang dibacakan tadi semuanya yang hadir di sini dipanjangkan umurnya, diluaskan rezekinya, dan yang meninggal atau yang dihaulkan diampuni segala dosa-dosanya dan dijadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Jamaah para tetangga sekalian, hari ini keluarga Engkong Mamat kumpul, cucu-cucunya alhamdulillah, dan juga para tetangga. Dalam rangka apa? Dalam rangka iringan doa. Kenapa didoain? Sebab yang namanya manusia itu, yang namanya hidup itu, ruh kita perlu makanan. Nah, kalau jasmani kita otomatis kita datang ke sini, perut udah ada, minuman ada, kopi ada, jasmani kita hari ini seger. Kenapa seger? Karena ada asupannya. Siapa yang ngantuk hari ini? Hari ini yang ngantuk karena belum dapat asupan, yaitu ruh kita. Ruh juga almarhum. Ruh almarhum tadi sudah kita kirimkan doa-doanya. Apalagi ruh kita, alhamdulillah tadi dipimpin oleh guru kita Al-Ustadz Bahtiar, mimpin doa, juga mimpin Yasin Dinda Nur Jamil. Itu ruh kita girang tuh, dapat asupan Yasin. Nah, ketika Yasin malaikat nongkrong. Nah, ruh kita itu seger tuh. Ruh kita seger. Kenapa ruh kita seger? Karena ada asupan. Yang mana yang seger? Yang kagak tergoda. Siapa yang godain? Nggak tahu. Bawaannya ketika Bapak Bahtiar, Ustadz Bahtiar baca Alhaakumut Takasur sampai akhir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, terus Pak Nur Jamil, itu banyak yang ngapain? Yang godain. Nah, itu yang nggak tergoda, hatinya masuk rumah, girang banget. Sampai itu ruh ngomong, yang di kuburan juga girang, kita girang. Terus sampai malam pulang, kata si ruh. Apa jasad? Goro-goro sampai apa? Sampai malam. 5 menit aja sudah ngantuk, karena ada yang ngapain? Godain. Coba kalau kita nonton bola Persija lawan Persibaya, wah kita seneng, melotot aja 45 menit enggak berkutik. Kenapa? Karena pikiran kita ketipi, akal kita ketipi, ilmu kita ketipi. Giliran diajak ngirimin arwah, pikiran kita ngayap, pantat kita duduk di sini, airnya kagak betah. Kenapa nggak betah? Pantatnya di sini, badannya di sini, pikirannya kemana-mana. Apalagi yang udah punya janjian, gelisah. Nah, inilah pada kesempatan ini, alhamdulillah, pikiran kita di sini, ilmu kita di sini, hati kita di sini, dan fokus. Akhirnya ruh kita girang, yang dikirimin arwah-arwah juga girang. Inilah kalimat tasawur daripada keluarga kami, mengucapkan terima kasih, jazakumullah khairan katsira. Hari ini keluarga kami dari keluarga Engkong Mamat, keturunan-keturunannya yang sudah meninggal, hari ini girangnya luar biasa. Bahkan di dalam kitab Wasiatul Mustafa, asadu min apa itu? Asadu bahkan lebih girang
yaitu yufrahuna di dunia, bahkan lebih girang ketika dia girangnya di dunia. Jadi kalau hari ini kita girang dapat duit 1 juta, girang, ternyata orang yang dikubur girangnya lebih girang daripada yang ada di dunia. Alhamdulillah, Encing Tina hari ini keluarganya aja girang. Kenapa? Undang tetangga, undang sahabat, undang keluarga datang, girang. Nah, yang dikirimin juga lebih girang. Inilah ungkapan daripada orang yang hari ini menghalukan, girang kalau didatengin almarhum juga girang. Kenapa girang? Karena jangan sampai ruh yang ada di alam barzakh ini jadi sedih. Nah, itu sebab yang namanya meninggal otomatis meninggalnya, saya yakin, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Meninggalnya mengarahkan mati Islam. Sebab ada secara lahiriah kelihatannya matinya mati Islam, berperang di jalan Allah, tahu-tahu ada di neraka. Ada di neraka. Siapa itu? Yaitu sahabat Nabi yang bernama Khuzman. Sahabat Nabi itu yang bernama Khuzman, yaitu terjadi ketika perang Uhud. Perang Uhud itu kan yang menang, yang orang kafir Quraisy terbunuh 30 orang. Orang Islam 70. Nabi sendiri pada waktu itu kena itunya tuh, giginya, gahamnya. Kenapa? Karena nggak ngikutin peraturan. Nah, disuruh di atas bukit, habis mana tertarik dengan ghanimah, harta rampasan perang, dia turun. Akhirnya kafir Quraisy naik, jadilah orang Islam banyak yang meninggal. Nah, di antara perang Uhud ada yang namanya Khuzman. Khuzman ini seorang pemuda, disuruh perang, ayo Khuzman perang Uhud, segen karena diledekin mulu sama ibu-ibu di rumah. Akhirnya di Khuzman ngambil apa? Ngambil pedang. Akhirnya dia maju ke medan perang. Setelah di medan perang ada 5-6 orang kafir Quraisy yang mati 30 orang, diantaranya 5 lebih dibunuh oleh siapa? Oleh Khuzman. Nah, itu karena dibunuh oleh Khuzman, selesai perang, ternyata orang Islam meninggal 70 orang. Setelah dicari, mana si Khuzman? Itu tadi berani banget, itu dia perang, berani banget. Setelah dilihat-lihat, ternyata Khuzman meninggal. Karena meninggal, sahabat Abu Bakar, sahabat Utsman dan lain sahabat-sahabat lainnya berdoa, semoga Khuzman yang berani luar biasa ini husnul khotimah, jadi syuhada Uhud. Nah, makanya kalau kita umroh, kalau kita haji, kita itu melihat apa tuh? Uhud, padang Uhud apa tuh? Gunung Uhud agak kemerah-merahan. Katanya si darah, padahal memang model bentuknya itu kalau dari jauh kemerah-merahan seperti darah. Nah, itu. Nah, kalau kita turun ke bawah, nah itu ada apa tuh? Ada syuhada Uhud. Nah, 70 orang di situ. Ada Sayyidina Hamzah diantaranya, tuh yang mati syahid. Pernah satu riwayat, kalau kita lihat sejarah Uhud, kalau kita baca di sana, pernah terjadi kebanjiran. Nah, itu tuh kuburan Uhud, ternyata makam-makamnya banyak yang kelihatan. Ternyata badannya masih pada apa tuh? Utuh. Bahkan darahnya yang kelihatannya netes masih kelihatan seger. Inilah orang yang mati syahid.
Nah, di antara yang tidak mati syahid si Hojman. Lah, kata Abu Bakar, Hojman syuhada, Hojman syuhada. Kata Nabi, Hojman matinya enggak mati syahid. Sahabat bingung semua. Ya Allah, sedih. Kenapa ya Rasulullah? Bukankah Hojman ini sering berani banget membunuh, bahkan pedangnya 5 orang sekali pedas mati tuh kafir Quraisy. Kenapa dia ini matinya tidak Islam atau tidak menjadi syuhada? Apa kata baginda Rasul? Dibisikin oleh malaikat, itu Hojman ketika dapat pedang terbunuh, badannya kena pisau, badannya kena panah. Ternyata dia kesakitan. Karena kesakitan, dia tidak sabar menahan kesakitannya itu. Akhirnya dia ambil pedangnya, dia apain? Dia bunuh diri. Itu keterangan dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya dalam hidup kita sering diajarkan, Allahumma hawwin alaina ya Allah fi sakaratil maut. Ya Allah, mudahkan kami ketika menghadapi sakaratul maut, mati dalam keadaan Islam atau iman. Makanya kalau kita tiap hari dengerin khotib, itu syarat daripada khotib itu wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tuh, janganlah engkau mati kecuali mati dalam keadaan Islam, nah atau iman. Nah, inilah gambaran kita yang hidup untuk almarhum yang kita kirimkan, karena kita tahu sehari-harinya tentang kita, orang tua kita, semuanya yang tadi disebutkan, khususnya yang diharapkan mudah-mudahan kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jannah karena matinya dalam keadaan Islam. Itulah kehidupan. Makanya orang yang meninggal kalau membawa amal soleh, diantaranya amal soleh, contoh orang yang sering sedekah sama orang yang rajin baca Quran. Kata guru-guru kita, orang yang rajin sedekah dan baca Quran, kalau sholat mah jangan dipikirin, emang wajib. Nah itu, orang yang rajin baca Quran, yang sedekah, pernah malaikat Jibril direkokin tuh. Misalnya ada Fulan bin Fulan meninggal, mau ditanya oleh malaikat Munkar Nakir, direcokin tuh Munkar Nakir. Asal menanya dialingin, asal menanya kagak boleh nanya. Akhirnya Munkar Nakir sewet, minggir lu, gua mau nanya ini si mayit. Nah, emang siapa yang tukang recokin itu tuh yang ngalang-ngalangin? Akhirnya nanya si mayit, ente siapa sih? Itu Munkar Nakir menanya saya, kagak boleh. Apa jawabnya? Saya ini amalan orang, saya ini amalan baca Quran kamu, sedekah kamu. Makanya tenang aja, ntar ketika dibaca Munkar Nakir nanya, nanti saya yang ngasih tahu contekannya. Tuh, makanya kalau rajin, makanya pantas kalau ulama-ulama ngajarin kita wajib rajin baca apa? Quran. Yang mau meninggal dibacain Quran, tadi dibacain Yasin, tahlil, itu kutipan-kutipan yang ngarang ulama besar itu tahlil. Pertama kita kalau Al-Hakumut terus qul huwallahu ahad, terus baca Al-Baqarah sampai la ilaha illallah. Siapa orang yang rajin baca la ilaha illallah, nanti di akhirat wajahnya al-badri seperti apa? Bulan purnama, luar biasa. Ya Allah, tuh di dunia aja kelihatan. Tuh Nur Haina sering baca la ilaha illallah, kata Bang Sabar wajahnya bersinar cahaya di kamarnya. Ya Allah,
Bar, bener, iya bini gua wajahnya bersinar. Lu tahu orang lagi main HP, ya wajahnya bersinar sama apa? HP, bukan apa? Tuh, itu orang yang sering baca la ilaha illallah. Makanya kalau diundang apa tuh? Tahlil, diundang haul, ya Allah. Itu yang girang siapa? Orang tua kita girang. Nih yang tadi nih, nih ayah anda Engkong Sayuti, saya sia ya apa? Tuh, nih ngikut tahlil, ya Allah. Kebagian ini nawaro obrona terang kuburan si Maman terang, Cing Nur terang, yang lain terang, termasuk Nya saya juga ngikut apa? Terang. Kenapa? Engkong Sayuti ngikut tahlil. Pantas kalau kita tahlil selalu apa? Rajin. Kata ulama, kalau ada orang tahlil kagak diundang, kita ngikut apa tuh? Datang tahu-tahu si gondrong ngundang. Ya Allah, alhamdulillah. Gondrong mana gondrong? Ngundang tetangga tuh. Tuh, alhamdulillah. Nih tetangga kita datang, orang tuanya girang, kita girang. Alhamdulillah hari ini saling girang. Kenapa? Siapa orang yang nerangin apa girangnya kuburan nawara obrona, dia ngomong payak rohuna, saya girang. Tuh, dia girang. Semua orang-orang tua kita girang, kita juga girang. Girangnya apa lagi? Entar badan kita ada santapan jasmani. Ada mak? Ada jasmaninya ntar ya? Ada tuh. Mudah-mudahan kalau rohaninya udah nih. Tuh rohani udah dah. Tadi udah baca Yasin, udah baca tahlil. Mudah-mudahan keterangan yang singkat ini menambah kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menambah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki kita, dan kalau bisa nanti di rumah yaitu apa? Ngirimin arwah-arwah orang-orang tua kita, jangan apa kelupaan. Saking tasakurnya Cintina ini sekeluarga nggak lupa kepada anaknya. Hari ini kebetulan ada keluarga Jungkawang, ada keluarga Bukit Duri, jauh-jauh nih. Hanya ada tetangga jauh-jauh dah. Tuh, ada kampung dari Nanang aja tuh, Satnalang dari mana dia tuh? BTR. Bantar Gebang. Tuh. Terus siapa? Ada dari ujung Malang, ada saya Hasan kepada datang dari Jungkrawang datang. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Sekali lagi kami mengucapkan ribuan terima kasih atas nama keluarga. Sekali lagi mengucapkan terima kasih dan mohon maaf apabila ada makanan, jamuan kurang berkenan dan juga apapun modelnya. Kami atas nama keluarga mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Dari kami doa. Mari sama-sama kita berdoa. Apakah yang kita niatkan dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Maulana ya Ma'bud. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya bina manukati majidan. Ya Rabbana alhamdulillah wa bijalal li fawaid sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi hadrati zatika fi kulli waqtin wa hin. Allahumma shalli wa sallim
sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima utul al-hakim lima sabak nasrul hakim bil hakim al-hadi ila suratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri man iqbaluhu al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tabbiru bihamdina wa tasbihu bihamdina wa tantaliku bihamdina wa talini bihamdina wa ala alihi wa sahbihi wa man ilal mansub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatul abdani wa shifaiha wa nurul absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa khamsatan wa fi biharal wabail khatimah al-mustafa wal murtada wa bilama wa fatimah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma biaswabi shifaika wa dawahi bidawaika wa atarni malaikal karim summal bukman umman la yaqilun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma antal maqsudu rabbaka matlubi atina mahabbatika ma'rifatika Allahumma ftah lana bidul arifin Allahumma ftah lana bidul arifin Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbil firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbil firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbil firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna taqabbal minna waftah alaina abwaab la ilaha illallah kama fatahta min ahli la ilaha illallah. Nas'aluka bika la ilaha illallah wa an tuhayyina la ilaha illallah wa tumitana la ilaha illallah. Allahumma anjil ausil wa taqabbal sawaba ma qara'na al-Qur'anil azim wa ma halalna min la ilaha illallah wa ma sabbahna subhanallah bihamdi wa ma sallaina ala nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila ruhi abaihi wa ikhwanina al-anbiya wal mursalin wa ala kulli minhum wa sahabatil qarabat wa tabi'in bisanin ila yaumiddin summa ila ruhi abaina wa ummahatina wa jaddatina wa mu'allimina wa asatijatina wa talamijatina wa auladina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan al marhum jinna bikum amata khususan al sariyaman wa khususan al amsa wa khususan rahmah wa khususan idrah wa khususan Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum. Allahumma ij'al qabrahum rawdah min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin niran. Allahumma bi rahmataka wal maghfirah wa sabata min jami' ahlil qubur min ahlil qubur min ahlil qubur khususan al-marhum al-marhumah al-majkurun al-majkurat irfa' lahumud darajat wa ba'id lahumul hasanat wa kaffir anisa wa ad'ilhum minal jannati wal aba'i wal awliya wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah tadkhuli fil ibad wa tadkhuli jannati. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik lana fi maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fi maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fi maut wa fi ma ba'dal maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Khamarain khamna ya khamarain khamna ya khamarain khamna. Allahu bihaqil fatah wa syaril fatah wa karamatil fatah bil mujadil fatah wa sifatil fatah. Ya dafir bala ya Allah ya dafir ya Rahman ya dafir ya Rahim. Da'wa biha subhanahu wa ta'ala biha salam wa akhiru da'wa alhamdulillahi rabbil alamin. Dari juga acara kita pada siang hari ini, mudah-mudahan apa yang diniatkan sahibul bait semuanya dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita yang menghadiri mendapat keberkahan dan juga keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan saya sebagai pembawa acara mohon maaf bila ada kekurangan dan kehilapan, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya.
Akhir kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayam. Oh, bukan mabuk nila, bukan. Ayam. Makan. Hai, halo. Sampai jumpa lagi di arisan keluarga kita. Di mana? Arisan bertempat di Bang Ruli. Bang Ruli. Habisnya Bang Ruli. bulan depan kita berjumpa. Banten. Semoga sehat. Amin. Yang habisnya bukan makan. Makan dulu. Kalian mandi soalnya kita. Ya ntar, kita ngobrolin ntar. Di sana udah ada bulan depan kita di mana nih? Dulu, suruh makan dulu.